Paljudes maakondades muuttus bussisõit taas tasuliseks. Hoolimata sõidu tasuliseks muutmisest vajab aga maakonna bussiliinide toetamine endiselt lisaraha. Riigil on maakondliku bussiliikluse senisel kujul ülalpidamiseks puudu 26 miljonit. Jättes auto seisma tasulisele parkimisalale, töötava mootori ja põlevate tuledega, võib sellest olenemata trahvi saada. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Paljudes maakondades muutus bussisõit taas tasuliseks. Muuhulgas on olnud juhtumeid, kus süsteemi rikkedettu on inimesed maksnud sõidu eest rohkem kui pidanuks. Hoolimata sõidu tasuliseks muutmisest vajab maakonna bussiliinide toetamine endiselt lisaraha. Umbes 26 miljonit. Tallinna tasuta ühistransport jääb. Tallinnas on tasuta ühistransport tehtud kahel eesmärgil. Esiteks majanduslik kasu, sest aina suurenev dotatsioon liikus ikka ülespoole ning piletiraha kattis aina vähem kulusid. Teiseks aga sotsiaalne tugi inimestele. Praegune tasuta ühistransporti kaotamine maakonnaliinidel teeb aga hoopis vastupidist. Need inimesed, kellel raha napib, neil on kindlasti väga tähtis, et see sõit oleks tasuta. Ja need ei ole kindlasti ainult need, kellel on väike sissetulek, aga ka näiteks lapsed, kes koolis käivad, võib-olla eakad inimesed, kelle sissetulek on väike. Aga need, kelle sissetulek on suurem, neile kindlasti on ka lisaks sellele pileti hinnale ja maksumusele veel mõned asjad tähtsad. No eelkõige nagu see, et kui kiiresti ma kohale jõuan ja milline on selle sõidu kvaliteet. Poliitilised tuuled on Tallinna tasuta ühistransporti aegajalt kõigutanud, aga ümber lükata pole seda suutnud. Uuringud näitavad, et ühistransport ei ole jätkusuutlik, kui selle maksavad kinni maksumaksjad. Sellist asja nagu tasuta ühistransport, tasuta asjad ei ole olemas. Linnapea kinnitab aga, et tasuta ühistranspordi kaotamine ei tule ka praegu kõne alla. Mida riik pakub tasuta ühistranspordi asemele ja tuleb välja, et see, mida pakutakse, on automaks, mis ei ole loogiline ega õiglane. Tegelikult tasuta ühistransport ei ole ainult liikumise võimalus, see on ka universaalne toetusmeede, millest loobuda majanduskriisi ajal ei ole õige. Mida siis tasuline ühistransport tähendaks? Kas paremaid busse ja uusi trammiliine? Kahtlane. Mingeid muutusi see kaasa tooks, aga kas selliseid, mis sunniks inimesi autodest loobuma? Meie üks uuring, mis me Tallinnas tegime siin umbes 4-5 aastat tagasi, näitas seda, et isegi tipu ajal, mis tahest punktist, mis tahest teise punkti jõudmiseks kulub tegelikult ühistranspordi kasutades ikkagi seal kuskil 2-3 korda rohkem aega. Ja see on inimestele täna väga tähtis. Jääb vaid loota, et ükskord jõuame taas tasuta ühistranspordini ka mujal. Esmalt ehk linnades, seejärel maakonnaliinidel, sest elanikkond meil vananeb ja saab peagi tasuta sõita nii kui nii. See aasta tõotab Tallinnas tulla spordiürituste rohke aasta. Rahvusvahelisi spordisündmusi on Tallinnasse oodata lausa 95. Külalisigi tuleb kokku 100 erinevast riigist. 2024. aastal on oodata Tallinnasse spordisündmuste rohket aastat. Toimuvad juba traditsiooniks saanud suurvõistlused nagu osalejate rekordarvuga Tallinna maraton septembris ja augustis triatlonivõistlus Ironman Tallinn. Viimasele on oodata selle aastal ajaloo kõrgeimat taset. Tallinn on selle aastal esmakordselt siis Ironmani profisarja 18 osavõistluse seas ja see tekitab meie võistluses huvi ka selliste profitriatletide vastu, kes võib-olla muidu ei oleks Eestit üldse kaalunud oma võistluspaigana. Juba märtsis on aga kõigil taliujumise huvilistel hoolimata vanusest võimalus vaadata taliujumise Tallinna maailmameistrivõistlustel. Naistepäeval 8. märtsil pakutakse aga erilist võistlust. Üks nagu mõte on selles, et teha üks maailmarekord, mida varem pole selles MM-i formaadis tehtud. Ja teeme teatud ujumised, kus on siis korralduslikult iga osale saab ujuda ühe basseini pikkuse ja ei oma vahet, kui vana sa oled, mis soos sa oled, mis moodi sa ujud. Juulis toimub Tallinna lauluväljakul Euroopa Discgolfi festival, kuhu on oodata nii meie enda paremaid kui meeste maailma top 10. Discgolf on aina enam populaarsust võitmas ka vaatajate hulgas. Miks on huvitav? Sa näed, kuidas plastmast lendab väga-väga kaugele.
plastmass taldrikud. Ehk siis kui me räägime niimoodi, et see, ma arvan, et need, kes esimest korda käisid ka meil eelmine aasta Euroopa meistri võistu vaatamas, siis nad said väga ägeda emotsiooni. Lauluväljakul juuli viimane nädala vahetus saab palju discgolfi ja kindlasti ootame sinna ka peresid, et me tekitame peredele muid aktiivsed tegevusi, et ei ole ainult discgolf. Kokku on Tallinnas sel aastal 95 kõrgetasemelist rahvusvahelist ning 16 Euroopa meistrivõistluste tasemel spordisündmust. Tallinn toetab spordiüritusi 645 000 euroga. Hea naisvaataja vanuses 14-59. Kui su e-posti on saabunud kutse osaleda Eesti naiste tervisuuringus, siis ära seda kohe prügikasti viska. Sest sinu sisend küsimustikule vastates aitab tulevikus meie tervishoiusüsteemi parandada. Kutse osaleda seni suurimas Eestis läbi viidud naiste seksuaal- ja reproduktiivtervist puudutavas uuringus saadeti 12 000 naisele. Analoogseid uuringuid viidi läbi meie naiste seas ka 10 ja 20 aasta eest, ent tänavu on uuritavate teemade ring laiem. Kui me ei uuri ja meil ei ole sellist tegelikku pilti, mida naised Eestis ise soovivad, mis on nende kogemused ja mida nad vajavad meditsiinisüsteemist just, siis me ei saa ju ka teha soovitusi otsustajatele. Ja noh, me näiteks 2014. aasta uuringus nägime, et hästi märkimisväärselt suur hulk naisi on kogenud suhted vägivalda, et see väga oluliselt pärsib tema võimekust näiteks abi otsida või kui on olnud ka majanduslikud raskused, et need samamoodi mõjutavad naiste oma sellise seksuaal- ja reproduktiivtervisega seotud plaane ja ka tegelikult abiotsimist. Seekordses uuringus küsitakse ka naiste ülemineku ea ning menstruatsiooni mõjuga seonduva kohta. Kogutud tagasiside aitab kujundada naistest lähtuvat tervisepoliitikat. Kui mõelda, et see on ütleme aspekt, millega puhul meie elanikkonnas puutub kokku igapäevaselt, siis tegelikult meil peaks ikkagi olema vähemalt mingigi aimdus, kuidas meie naised siis on sellest mõjutatud. Naiste eripäradega arvestavad poliitikat juba mõnel pool ka soositakse. Hispaania on tegelikult tutvustanud selliseid, ütleme siis võimalike täiendavaid puhkepäevi, näiteks menstruatsioonidega seotud vaegustega siis kas töölt puhkuse võtmiseks või nii edasi. Et selliseid suundi on, noh üldiselt nagu on see pigem selline uudne lähenemine. Tartu Ülikooli naistekliiniku ja sotsiaalministeeriumi koostöös läbi viidav uuring on anonüümne ning vastaja meili aadressiga tema vastuseid hiljem seostada ei saa. Seega vastata võib ausalt. Millal on tegu parkimisega ja millal peatumisega? Kui kellegi jaoks esineb seal vahel hall ala, siis hiljutine kohtuotsus on asja paika pannud. Muide, üha rohkem eksivad siin kohal kullerautode juhid, kes pargivad sageli auto kõnniteele või haljas alale. Seda kas või mõneks minutiks, kuid sellest juba piisab, et trahv kätte saada. Kui jätta töötava mootoriga auto seisma tasulisse parklasse, tasub kas või korraks autost välja astudes ja eemale minnes, mitte unustada parkimiskella. Muidu võib saada trahvi, nagu hiljuti sai ka Eduard, kes jättis auto seisma Aia tänava tasulisele parkimisalale, et prügi välja visata. Teatasin minutiks vanalinnas. Sel hetkel oli kontrollör kõrval. Nägime üksteist. Võtsin vease kätte ja läksin seda maha laadima. Jätsin töötava auto lahtiselt seisma. Kaua ma ikka need 15 meetrit sinna tagasi kõnnin. Tagasi jõudes oli parkladeed juba pillistamisega juhipoolsel uksel ligipääsu piirane. Palusin lasta mind mööda, kui kuulsin trahvist. Ebameeldiv üllatus küll. Eduardi vaidlustrahvi üle jõudis välja Tallinna ringkonna kohtusse, mis otsustas, et tegu oli siiski parkimisega, sest viited veose laadimisele puudusid ja auto uksed olid suletud. Siin tuleb arvestada seda, et kui me räägime parkimise peatumise erisusest, siis peatumine peab olema veose või maha või peale laadimiseks peab olema nii-öelda fikseeritud tegevus. Et kui sellist tegevust ei ole, siis see on juba parkimine. Hoolimata sellest, kas sõiduki mootor töötab või mitte. No üldjuhul on nii, et peatumine muutub parkimiseks sellel hetkel, kui auto juures lõpevad aktiivsed tegevused. Näiteks juht paneb ukse kinni, läheb auto juurest eemale, läheb siseneb hoonesse. Kõige rohkem tuleb seda laadi jutumärkides peatumisi ette kullerautodel. Tallinna munitsipaalpolitsei tegi mullu rohkem kui 30 000 trahvi valesti parkimiste eest. Kõige rohkem on seal hulgas kõnniteedel ja haljasaladel parkijaid ning üha sagedamine ongi nendeks kullerautode juhid.
Üldjuhul jah, et nende sooviks on minna kliendile võimalikult lähedale, et vähendada oma jalavaeva või tõesti need jõud ei käi sellest saadetistest üle, mis nad peavad kohal viima. Ja seega nad püüavad alati saada võimalikult ligidale sellele aadressile, kust on vaja kaup peale võtta või kuhu on vaja kaup viia. Ja sellest tulenevad nad pargivadki kõnniteedel, kergliiklusteedel ja kohtades, kus tegelikult parkida ei tohi. Kontrollör saab trahvi teha ka juhul, kui liiklusreegleid rikkunud autojuht kiirelt ära sõidab. Liikluskorralduse muudatust Pärnu maantel vineeri ühissõidukite peatuses ajendas tegema jalakäijate turvalisuse tagamine. Kui varasemalt võis mõõda seda Hendriksoni küüru sõita täis elektrilise sõidukiga või siis ka ühistransport, siis täna nüüd peale seda Hendriksoni küüru, siin kus me praegu oleme, peavad need sõidukid ümber reastuma. Siin antud kohas on 40 km tunnis lubatud. Vineeri ja Liivalaia ristmikul on liikluskorralduse muudatus. Kui autojuht näeb läheduses politseiautot või kaamerat, sõidetakse eeskirjade järgi. Kui meie oleme kohal, siis rikkumisi ei ole. Millegi pärast meie kohal olles kõik liiklus nagu taltub. Aga nii kui me selja pöörame, siis kohe jälle olukord muutub. 90% autojuhte ju ikkagi sõidavad reeglite järgi ja on korrektsed. Ja siis on need üksikud autojuhid, kes otsustavad rikkuda oma mugavuse pärast. See käitumine on okei ja sellele me reageerime. Politsei jälgib praegu pisteliselt Vineeri ja Liivalaia ristmiku vahel olukorda. Praegu on oluline olla kohal ning nähtav tipptunnil, kui liiklejaid on tavapärasest rohkem. Tallinna puuetega inimeste koja saalis peeti selle aasta esimene eakate tantsulõuna. Tantsida sai umbes 2 tundi. Pausi ajal pakuti tantsijatele kohvi, teed ja küpsiseid. Tantsu neljapäevad Kristiines on saanud üle linna kuulsaks. Inimesi käib siin isegi väljast poolt linna. Liikumine on väga tähtis meie vanuses suhtlemine, sest meil on, oleme väga paljud üksikud inimesed kõik. Meile meeldib see protsess. Me käime igal pool klubides. Seal, kus pensionärid käivad, meie käime niisuse koha peal, jah? Sel neljapäeval oli aasta esimene tantsulõuna, nagu seda Kristiines kutsutakse. Seda seepärast, et tavaliselt see algabki lõuna ajal. Täiesti teistsugune kogemus. Ma arvan, ma jõuan täna siit esinemast koju selle ajal, kui me tavaliselt hakkame esinema sõitma, eks ole, et kiht kogemus tundub olevat. Mina olen ansamblist Kantare ja Kantare mängib siukest 70-ndaid, 80-ndaid retrot. Kuidas selline vanem seltskond üldse tantsurahvan on? Tegelikult ju jumalast kihtid. Nemad veel oskavad tantsida. Siin on alati elav muusika, et see muusika, mida siin esitatakse, ei tule lindi pealt. Teiseks on tasuta ja siin on koos head sõbrad juba, kes armastavad tantsimist. Järgmine tantsulõuna tuleb juba märtsis. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi on lähipäevil oodata nii korralikku pakast kui ka väheseid plusskraade. Vaatame üle ilmateate. Reedel on vähese ja vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Tuul pöördub põhjakaarest lõunasse ja kagusse ning puhub 2-8 õhtul saartel puhanguti 13 meetrit sekundis. Külma on 2-6 kraadi. Laupäeval on pilves selgimistega ilm, saartel sajab kohati lund, puhub lõunakaare tuul 2-8, hommikul saartel puhanguti kuni 11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on vahemikus 0-6 kraadi, õhtul sisemaal langeb. Pühapäeval on pilves selgimistega ilm, kohati võib sadada vähest lund, lörtsi või vihma, on jäidet. Puhub lõuna ja edelatuul 3-9, õhtul rannikul puhanguti 12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur 0-4 kraadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!